Norok ni ấy, ekso do, amo bai, tipi paisa lagi do, ni ekso, hah? Yang pada tahu, norok ni bagai, ni kan, selamat datang di, aku ni lah, ada, Khoroksa amo keno. Ki bhai abrok, jora Kisa mama bai, tini norong Bwsa ngo haini hai ma phai phi ka, kwtal wan sok ma tei kwtal chobamung video tu binai, haini bagi norong Bwsa ngo tini khaimani ingke. Bini loke norok no jotono lamsago tini video ko talo naidi norok kaham khe naidi o je saka oro nukhungo polythene ri wani bera rajak gangke busuk koidin tongnai omo gangke je elakani neta rok tongnai Borokno public nu board ruinai godio achuk rungka tangwi public ni hamya chaya jora rogo borok chini public ni gano phai bacha phaya tangwi chobachu khaya hingke ke boot ni jora election ni jora ke borok khabrum bebrum ko phailayo behiya mokhangke boot sanang kha mano norok public no jefuru chobanan nang maide macha tøide mano kaham ke de tong nog huk de tong omo hairo ke khobor nanani kok Chanani jora kwrwi neta rokni omo songnai ta tak saring mwikwthwng na kwlwi khe thuja ani video nai tongnai joto takhuk mare kiching songna ani kaisa no koimung omo hai chini borok kwbangma jongjal o kalaijak tongo norok khata logdi जों गोबांमा जरावनो पकेट नि रां दोकानो ओंखरके हायनो 10 20 30 40 50 नांगैबो नाङैबो जों सबाय पायो फियाबा आनि कयमुंका अमो हाय जुदि नुखांके नरक बरकनो जा चुकमानि नरक खक्सा खुंनि जा चुकमानि अमो हायके किसा मिसा चुबा खांके बरकबो ता किसा चुबा चुंगु मनि बागै नां तिनि नरकनो फुनुंना हनै मा फाइफिका हायसे नाइदि बायाब्रो किसा kaham khe naidi o je tei karo gola balti berajak o nukhungni tei kalai nei o jagao pongu yache ginar go borok teini kono source kori ayang hingke chini teprasa area o hingke teini problem hingke mini deep well kairu are mini deep well teini kono permanent solution ya Ge baya brok noro nugi ma khana sakangni video ang Borokno kisa blur khai mar kha borok apru kamchwlwi sumjai gani bagai hoito community guidelines ni issue phunugui bar remove man bagai ang Borokno phunung malaga tini haini hai ma phaibika cherai rokno phunungna hanai bukuk thamna bwrwi Khorokno chela posu ke borok buma bufa kai 4 jon poribar 5 jon tomo Oke, belanya Chanani, Chanani nang itu belanya kosto hai diba. Jaga rogu kwrwi. Ini papola, Labar samungo thangana, buinoro kam khayan thangana. Oke, no juta kwrwi da. Juta tongo na. Oke, neng tong kaya nang amose. Neng bo class supur ni samani. Oh, neng 3 bo, neng kai? Neng school boarding ya kuna. Kaparo ya ko boli. Enggak thago, ang tini ma khaimani kaisa ni reason do. Dino ang phai Borokno kamchwlwi rok chumjagya nukha. Enggak belai ni borong bagai ekta khairok ma phai. Haini bagai tini ang borong ni bagai Kisa borok ni kamchwlwi rok chumjangnai kisa ko ekta painai ma thangmani o je cherai Bwsa no nugwi khairogoi Borokno na bagai haini Amorok norok chajagya rok ode Tamso kam ni ko se talang chini ti prasa area ni जों तो khaimani dong chini borok bising ke lekha pora asuk kuri hai diba tongani Chanani yamunani ke rang puijani bu belainyo problem Nge tongani to kaham ke tongna musugi phana kaham ke tongmaya iya mo haita rong bagai ang Kisa mani paite mani abona tini ang Borokno ronai
nung da school thang na ni school mung ta si mani nogor ba si na tini mai je sa kha tini ni tamo mui songka ni na ama tamo mui songka moi to bubar muya ongor di do norong bagai ang mani kai satika omo ni bagai do thank you uncle hambai hindi Hambai. je phano mani rog rakhang kai kebu je phano chajang nai mani rog khang kai hambai ma thank you uncle hai ni do ngai tai kaisa omo khai ani ni kai Bwsa ni bagai thank you uncle hindi nunggu thank you Angke. uncle hambai hindi Hambai ndi. hambai angke tongori tai ge ni bai no hindi omo to Baya bro, tini tewisha ma khaimani reason angka puila ang Borokno o Nokhungno nugwi Kisa kok samani o jarao o cherai rok kamchwlwi rok chumjagya pen simik ang jak khairungma susu haini bagai ang tini Borokni bagai jota jono josa khai jotham te Borokni 3 bai buini bagai kaitam jora ang Borokno sorry kaitam ang dress pairika hingke aro thangmani yaglo tebo parani cherai rok bai malaika but ang preparation korini bagai ang kono khaimani haifan ang faine sal rogo chaitok nai ang jora mangkhangke Borokno chumanani bagai tabo kakha gatai masa atai khoroksa le ba bai to ka dai bai hambai di thank you uncle hindi okay nin ku Bwsa basa he kuna Tata situ. angka omo sidi oi Bau kakak. te kaham ke por di do good okay tirok to koi poriskar kheto ini tam mui maija khani na ma tam mui songka alu baza tai tai masde nungkala neng sana si pogui thanga u yang boss is masachu ha nora kumiyei 100 do amo bai tiffin paisa na di do Yang ram di. dia na amo kumiyei 100 nora tinjoni 100 ha yang phadi amo khai norong ni ba kai ni ha swang rok ta nang di Aswan ni pula. haida mani amorok amo haida ke baya bro ang ani sigang ni video nuken rok khaimani ang orok haija Borokno poribar khaimani apro cherai rok kamchwlwi rok chumjagi haini bagai ang Borokno video phunungmaya but ang balai khela chaitok kha norok phunugan bagai haini bagai dinang haini haibai tai sama phaifika ge norok nugwi mangkhana tinini video chini borok para bising habui nai kha norok cherai nai kha nugnai je chini borok bomo hai bialo to haini bagai ani kaisa koimu norok joto nai tongnai ani bayak mare kiching songno omo hai nokha ke chung yak ba yak jesuk mansak chung kisa misa chobanan omon ani message ke ani video naidi tai ano support khaidi tai kwtal video manan bagai ang bai karang hambai tinin video asuk jaran